Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой гӕрзифтонг тыхты цымыдисаг мадзӕлттӕ. Кӕд ӕфсӕддонтӕ ахуырты уыдысты ӕмӕ-иу фӕдисы тахт фестадысты, уӕд офицерты раз та ӕндӕр хӕстӕ лӕвӕрд уыдис. Хъуамӕ рабӕрӕг кӕной, быдыры уавӕрты чи хуыздӕр ӕмӕ хӕрзаддӕр хӕринаг кӕны, уый. Нудӕсӕм ӕхсӕн бригадӕйы тохы бацыдысты хӕринаггӕнджытӕ. Хӕринаг та хуымӕтӕг ӕфсӕддонтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ фӕлхасадон службӕты разамонджытӕ. Арӕхсынц ӕви нӕ, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Быдыры хӕринаггӕнӕны пецы арт реактивон зӕлтӕй фылдӕр сыф-сыф кӕны. Уӕдӕ аджы уӕлхъус дӕр хуымӕтӕг ӕфсӕддон хӕринаггӕнджытӕ нӕ лӕууынц, фӕлӕ фӕлхасадон службӕйы разамонджытӕ. Уый та, зӕгъӕм, рестораны хӕринаг директортӕ куы кӕниккой, афтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс ӕмӕ нысан у тӕхджытӕн хӕрзад хойраг скӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бӕрны ис алыхуызон быдыры хӕринаггӕнӕнты хуызтӕ. Ахуыр кӕуыл стӕм, уымӕй хицӕн кӕны. Цӕмӕй, уый нын радзырдта уӕлдӕфон ӕфсӕддон тыхты фӕлхасадон службӕйы разамонӕг Ренат Хаиров. Палатка цех. Арӕзт у палаткӕтӕй, цехтӕй, хӕринаг кӕм кӕнынц, кӕм уарынц ӕмӕ кӕм хӕрынц, ахӕм хайӕ. Хӕрӕндоны ис 40 бадӕн бынаты. Уаргӕ та хӕринаг бакӕны лӕггадгӕнӕг. Ӕфсӕддонты фынгыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа ног фых дзул. Дзулфыцӕг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм уавӕрты хӕринаг кӕнынӕн рӕстӕг бирӕ нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ сарӕхстысты ӕмӕ сӕхи сӕрмагонд хуызӕг ӕрхъуыды кодтой. Быдыры уӕвгӕ дзул тагъд афыцын хъӕуы, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ стонг ма уой, уый тыххӕй. Сӕ хӕсы хӕст кӕнынмӕ цӕттӕдзинад хъуамӕ ма цуда, уый тыххӕй дзул фыцынц ӕдас хуызы. Командӕты бӕрц ӕдӕппӕтӕй у 30. Алкӕцыйы дӕр дзы ис дыууӕйӕ цыппар адӕймаджы онг. Иууылдӕр фыцынц уыцы иу хӕринӕгтӕ – борщ, дзидза сау фагӕимӕ ӕмӕ витаминтӕй ӕххӕст салат. Алцӕмӕ дӕр дзы цӕст дарынц домаг жюрийы уӕнгтӕ. Уӕдӕ сын цы домӕнтӕм гӕсгӕ кӕнынц аргъ, уыдон дӕр сусӕггаг не сты. Алцыдӕр хъуамӕ уа ӕфсӕддон фӕткау бӕлвырд. Хӕринаг хъуамӕ адӕй дӕр, хуызӕй ӕмӕ тӕфӕй дӕр хӕрзад уа. Они должны показать свои Хъуамӕ ӕнӕмӕнг быдыры уавӕрты хӕринаг кӕныны арӕхстдзинӕдтӕ равдисой. Хуыздӕрты арвитдзыстӕм ӕппӕт ӕфсӕддон конкурсмӕ. Уым хъахъхъӕндзысты республикӕйы кад. Фӕзӕгъынц афтӕ, хӕст хӕстӕй, фӕлӕ сихор акӕнын та фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныры рӕстӕг ӕфсады салдат цы хӕры, уымӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Уыимӕ ма ӕфсӕддон хӕринаггӕнджытӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ногӕй-ногмӕ ивынц. Уӕдӕ цы кусӕнгӕрзтыл ӕмӕ мигӕнӕнтыл кӕнынц хӕринаг, уыдон дӕр ивынц. Ӕрвылаз ӕфсад канд ног хӕцӕнгӕрзтӕй нӕ ифтонг кӕнынц, фӕлӕ ма дзы сног вӕййынц быдыры хӕринаггӕнӕндӕттӕ дӕр. Суанг ма сӕм цӕстыфӕныкъуылдмӕ кӕй ацаразай 200 адӕймаджы фаг, ахӕм хӕрӕндӕттӕ дӕр ис. Зыхъуаты Жаннӕ, Джиоты Николас, Игорь Вацеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.